Subhana man zikruhu izzun li zakirihi, fahuwal jami Allahu, Allahu. Subhana man zikruhu izzun li zakirihi. العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. اهدنا الصراط المستقيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف, dan lagi bergurau-gurau dan bersenda-senda itu menghilangkan akan haibah dari hati manusia. Ketuju menggayai urang dan maulu-ulu urang dan menghina urang, itu urang kada menghormat lagi lawan kita. Kada lagi memuliakan lawan kita. Kita jua pang bisi kelakuan katuju menggagayai yang bentuknya menghina lawan menyakiti. Dan lagi membawa kepada meliarakan akan hati manusia. Urang kadada nang hakunnya baparak. Urang kadada nang hakunnya mengawani lawan kita. Dan lagi menyakiti akan hati manusia. Sabab jadi urang kada hakun baparak itu hati urang sakit banar. Hati urang sedih banar. Hasilnya itu. Jadi menggayai yang dilarang itu menggayai yang menyakiti. Buktinya urang kadada nang hakunnya baparak. Buktinya urang kadada nang hakunnya mengawani. Nah, kalau menggaya-gayai atau bagagayaan biasa, itu kadada nang menyakiti. Malah kadang-kadang dengan bakukumpulan kaitu hati jadi nyaman, tenang, santai, ya wayah-wayah lah. Dan lagi bergurau-gurau itu dan bersenda-senda itu membawa kepada perkelahian dan berpukul-pukulan dan bersakit-sakit di dalam hati. Nah, semua itu jadi salah. Kawan dijurung lah jumbatan, bagaya aja jar. Urang pang kada bisa bakunyung. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, "فلا تمازح أحدا وإن مازحك غيرك فلا تجبهم وأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره وكن من الذين إذا مروا باللغو مروا كراما." Dan jangan engkau pergurau-guraukan akan seseorang, jangan tapi ketuju menggayai yang menyakiti. Maksud menyakiti sini memudoroti. Maka jika mempergurau-guraukan akan dikau oleh orang yang lain, misalnya daripadamu urang mulai nih, maka jangan engkau jawab akan dia. Tangani. Dan berpaling engkau daripada mereka itu hingga masuk ia berkata-kata di dalam perkataan yang lain. Nah, kalau nang menggayai, menyakiti, kita kada usah membalas, liatakannya dulu, kena banyak pander lain pulang, hanyar kita bapander pulang. Munnya nang mengingitu aja, berani aja. Takutannya kalau bakalahi, takutannya kalau bapukul-pukulan. Dan jadikan dirimu itu daripada orang yang apabila lalu mereka itu, maka berdapat yang sia-sia, artinya ada sekelompok orang yang bapender, yang kada bagus-bagus, yang menyanyambati lawan orang, maka lalu mereka itu dengan kemuliaan, yakni kada umpat menyambati dan kada melawani lawan urang nang menyambati. وإذا مروا باللغو مروا كراما. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah di dalam kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, "واعلم أن اليسير منه في بعض الأوقات لا بأس به، لا سيما مع النساء والصبيان تطيبا لقلوبهم، ونقل ذلك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكنه قال: إني لا أمزح ولا أقول إلا حقا." Ketahui olehmu bahwasanya sedikit daripada bergurau-gurau, begaya-gayaan pada setengah daripada beberapa waktu, yaitu tiada mengapa dengan dia. Nah, ini boleh, asal jangan menyakiti. Hiburan, santai. Nah, istimewa pula, nah ini, kalau bisa kita tuh harus ada raramian. Sama siapa? Perempuan, yakni istri kita. Digagayai bini itu nang nyaman itu. Serius terus. komandan lawan prajurit ja lagi. Kadada lalu nang model senda guraunya atau begagayaannya ini. Dan nang kadua, lawan kanak-kanak yang kecil. Jadi kita tuh harus meramii. Meramii. Jadi rami itu jadi daya tarik jua. Jadi lalu senang hati urang. Dilolocoi bini itu. Bini jua melolocoi urang itu, ketawaan. Ini kan. Jadi rami suasana, suasana rami. Suasana. Suasana bikin-bikin apa, nyaman, tenang. Iya, memang begitu hukum. Jangan jua nang talalu menggayai bini. Tangan kanan bini, tangan kiri yang panjang. Batis kanan, batis kiri, ikatnya jua pakai yang panjang. Kamana babalik? Mati langkah bini. Munnya kadada nangapa-ngapa, busiah kebakaran. Ayo, kamana bini maadu, tulung, tulung, napa nang ditulung? Maka muntung dipelestarnya pulang. Kaliwatan bagaya ngarannya, lawan kawan tu jangan kaitu jua. Kakanakan dihimungi, digembirakan. Kalau bisa lagi halus, bayi-bayi, anak-anak kecil itu, jangan ditangisakan. Jadi gembira terus hatinya, senang terus hatinya, supaya pintar. Karena orang penyakitan hati itu bungul. Bila orang tu penyakitan hati, bebungulan badan hidupnya. Nah, bilanya orang penghimungan, pintar. Karena anu, utaknya tu terbuka, hatinya tu terbuka. Karena menyukaakan itu jadi menggayai tadi, karena menyukakan bagi hati mereka itu. Senang jadinya, gembira. Wah, kalau Rasulullah lawan kanak-kanak, senang kakanakan lawan Rasulullah. Kenapa sidin katuju menghimungi? Lalu katuju ai, di kekanakan bah melihat kita sunyi. Berarti kan ketahuan bahwa yang bawa kita tu penyanyi. Kakanakan tu nya jujur dan polos, bilanya pina kada tapi mau baparak. Nah, ada tu kelakuan kita nang menggores lawan hati. Ada. Kakanakan tu kada kawa didustai kan. Rasulullah katuju kakanakan. Rasulullahnya katuju lawan kakanakan, kakanakannya katuju lawan sidin. Ini bilanya kita lewat, samunyaan kakanakan dalam rumah. Mun kaya hantu tu lewat. Kan berarti akhlak kita tu kada bagus lalu. Kada baik tu akhlak. Harus bisa menyenangkan orang. Hidup ni kan pertama jangan menyakiti urang, nang kadua manulungi urang, nang katiga mahimungi urang. Wayah sudah tu lengkap pang hidup sudah. Membantu kada kawa, mahimungi kada kawa, menyakiti barang jangan lagi, mengganggu barang jangan lagi. Ranai. Nah, kalau kawa membantu, membantu. Ini kalau kawa lagi, mahimungi. Mana urang? Ada orang garing, barii duit 50 ribu. Nah, menolong ngarannya, membantu. Ada orang garing, bari CM. Nah, itu mahimungi ngarannya. Lakasnya menerima. Iya kan? Kita ini, ya, hidup ni membantu, mahimungi. Mun kada kawa jua, menyakiti barang jangan lagi. Itu. Nah, di antaranya ya oleh karena itu mizah, menggayai, mahimungi itu disuruh supaya senang hati, tenang hati. Maka adalah yang demikian itu, begaya-begaya lawan bini, begaya lawan kekanakan, dinukil daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah tu orangnya penggaya. Kada nang model kaya nang model nahap muha tu kadada Rasulullah. Rasulullah tabassum, senyum orangnya. ضحكه التبسم والمشي الهوينا، ونومه الإغفاء. Senyum ja Rasulullah. Orangnya murah senyum. Maka senyum beliau nitu, masya Allah, bidadari gin jatuh cinta. Kada gagampangan. Kita ni perangutan banar, ya Allah, muha sudah lutung, hirang, kada bungas, marangut pulang. Apa nang diandalakan? Udah hirang, lutung, merangut, jakanya lah hirang, lutung, penyenyuman barang ada jua tu kelebihan nang dimiliki. Ini hirang, lutung, miskin, perangutan pulang, ya Rasulullah. Handak dikatujui urang, kadada bisi amalannya, kadada. Kadada bisi amalan nang urang tu supaya katuju tu, kadada. Miskin, hirang, lutung. Perangutan pulang. Kucing aja dirangutinya. Hubungan apa dosa lawan kucing? Kucing dirangutinya. Kucing mana mengerti lawan merangut? Tetapi ia bersabda bahwa aku bergurau-gurau, ujar Nabi, dan tiada aku berkata-kata melainkan dengan sebenarnya. Nabi menggayai, tapi gayaan Nabi tu bujur. Heeh. Kena imbah asar kemarian lah ja buhan Halabiu. Hancap urang datang ke sini. Kadada urangnya di rumah. Ditelepon, "Di mana pian?" "Di Jakarta." "Ai, maka jar pian imbah asar kemarian." Bujur kalo jar sidin. Imbah asar tu kemarian. Imbah asar tu sore tu maksudnya. Malam kena kita bajajarangan lah, jar sidin. Nang hancap datang ke sia gasan makanan. Mulai jam baisya sampai jam 10, kada sing ada nang kaluar gumbili, nang ngapa-ngapa kada kaluar. Kada kawa lagi manahani muntung lah batakun, "Napa nang dijarang?" jar. "Nah, ini pang kita bajajarangan, jar, nyawa di situ, unda di sini duduk bajajarangan," maksudnya. La yaqulu illa haqqa. Kada badusta, kada, dasar bujur. Kita bajajarangan lah malam ini. Inya bajajarangan duduk maksudnya. Nyawa di situ, unda di sini. Jadi lalu terkenal Mahalabiu. Sian Halabiu. Padahal bujur nang dipander itu. Nah, di antaranya maka adalah pada suatu masa bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda bagi perempuan yang tua, yaitu mertua Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Nabi menggayai mintuha, berarti akrab tu lah. Kalau suah begaya tu akrab. Orang kalau begaya bebas tu berarti akrab, artinya dekat. Ujar Nabi, "La tadkhulul jannata ajuzun." Tiada masuk ke dalam surga urang nang tuha. Jadi mintuha ni kan panjang umur, tuha. Maka Nabi ni kada badusta. Berarti bubuhan nang tuha-tuha kaya aku ni ka neraka ni. Cuma kada batakun, mamaham saronganan aja nih. Lalu menangis dia. Mintuha jingkar menangis. Tangis urang tuha kaya apa? Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Sungguh, ulun kada badusta," jar Nabi, "urang tuha kadada nang masuk surganya." Bujuran. Karena di dalam surga itu tiada urang tuha, melainkan semua muda kira-kira umur 30 tahun. Nah, maka tertawa mintuha. Nah, deh. Urang tuha kada masuk surga. Karena bila masuk surga tu kada betuha. Bah pang umur 30. Jadi nang lalakian nang umur 200 tu meninggal 30 tahun dia kada dalam surga. Masa muda nang umur 30 kan jadi bubuhan bebinian ni umur 90 tahun meninggal, urang 90 tu lerot tu lah. Ya Allah, kadada. Ni nah, kumal. Muha kumal, belakang kumal, sarabanya kumal. Masuk ke dalam surga umur 30. Wah, kekencangannya teh. Bebungasannya maka lebih bungas dari bidadari. Jadi bebinian-bebinian ai bungas tu urang di surga. Mun di dunia ni ha bungas, ujar urang wahini relatif. Relatif tu mungkin lah bahasanya, jar pian bungas belum tentu jar urang. Jar urang bungas, jar nang lain belum tentu bungas. Bungas tu relatif, lagi handak bungas ai. Ada jua nang mana bungasnya tu jar. Kan ada jua nang kan menyambat kada bungas. Jadi ngaran relatif. Nah, bila kita salah tagur lah. Artinya bungas tu dinilai masing-masing. Ada ja nang madahkan kada bungas. Amun di surga semunyaan madahkan bungas. Nah, jadi bebinian ai kada papa, santai aja ikam. Bilanya umpama nukar pupur kada kawa, nukar make up kada kawa, nukar loksado kada kawa, nukar gincu kada kawa, nukar alis kaning kadada kawa, nukar napa lagi, pokoknya nang bebintik-bintik banyala-nyala ni nah, mereka ya cahaya ilahi Rabbi jua tah. Kada kawa nukar, kada papa jua, kada papa jua, kena di surga nah umur 30 bungas pada bidadari. Jar habar bungasnya bidadari tu senyumnya aja lalakian banyak nang tegila-gila. Nah, bebinian nang manusia ni lebih bungas dari bidadari. Jadi kada papa. Apalagi umur sudah 90, 100, baapa jua lagi mambubungasi. Tapi ada jua pang lah nang berhasil urang menjaga tuh. Oh, kada gagampangan ikam muhanya dijaganya. Umur tu lah 110, nang kaya umur 50, nang kaya umur 40, kancang pipi, kancang gulu, kancang susu. Semenyaan kancang. Umur ni 110, tapi kada sambahyang, kamana kena? Neraka. Tapi kada bajalbab, oh, gulu kelihatan, muha kelihatan, tangan kelihatan, kamana kena? Neraka. Nang rambut tu katuju dilihatakan lawan urang, kena jar digantung, dianu lawan tali, lawan tali digantung, rambutnya tadi dijarat Tuhan, tam jinting Tuhan di bawah api, putar Tuhan, cinik ni. Urang nang katuju melihatakan rambut tah. Ya Allah, urang bahari itu, ya Allah, mun kada lawan anu jilbab, lawan tanggui, mun kada lawan tanggui, lawan anduk, asal batukup aja nih kepala nah, tukup kepala, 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 rambut. Nah, jadi jar Nabi urang tuha masuk surga menangis urang tuha. Nah, tukang ojek kada masuk surga, menangis tukang ojek. Ampihan maojek. Nah, itu kada paham, kada paham di gaya. Kadada lagi pang urang masuk surga tu maojek, ya apa? Kadada, kadada lagi. Ya lah, tukang jahit kada masuk surga, habis ai. Lalu tersinggung ai. Kenapa guru jar memadahakan malam tadi tukang jahit kada masuk surga, berarti kada bulih kah jar, haram kah hukumnya? Ampihan ai sudah menjahit, kada. Urang tukang jahit bila masuk surga kada menjahit lagi. Lawan siapa jua nang mamasan? Nang mamasan jua siapa? Uyuh aja pang hidup di dunia ni. Nang kaini pang uyuh, lapah. Ada uyuh, ada lapah, ada garing, ada bala. Ini dunia. Kaini. Memang sudah dunia ni cirinya kaitu, lapah, uyuh, bala, itu dunia. Makin batuha, makin bauyuh, bakabur mata. Keadaan sudah kada ini tu pang, garing, wayah-wayah ada sudah parut sakit, batis sakit, kepala sakit, telinga sakit. Maka diobati mucil lah pulang, mucil. Urang tuha ngarannya. Kada lagi dah mempan obat tuh. Alat dol sudah. sakit kapala. Bib, suah lah, Bib, sakit kapala, Bib. Obatnya, Bib, minyak angin di mata. Sakit kapala, kasai minyak angin di mata sini. Nah, ampih sakit, nang ini pulang nang sakit. Allahu Rabbi. Ya, julang bahari teh. Kapala sakit, jar, catuk lintuhut. Ampih kapalanya, kaya ampih marit nang ini pulang nah. Hilang ya sakit kapala. Tuhan, sudah kawa ai. Bahari mau ingat lawan hafalan, wayahini jadi imam. Wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma abud, wala ana abidun ma abadtum. Setengah jam sudah tuh, kada bungul lah. Jaka bapikir, kuliah ni sampai setengah jam, kuliah nangapa? Ngaran urang tuha pikun kasihan. Ya. Ini turun ke majelis, jangan dilapas urang tuha. Kalau bulik sidin salah bulik. Digendeng, diperhatikan urang tuha. Bulik sidin tuju ke mana? Ke kuburan muslimin. Lihat sidin, mana kendaraanku, jar sidin. Batu nisan samanyaan. Datang baojek, datang nih baojek, bulik mencari kendaraan di parkiran. Nang kaya apa rumusannya? Mati kam petugas mencari. Datang ke ahli kasab gin. Guru jar misalnya, atau Pak Haji atau siapa, palihat pian ja kendaraan ulun di mana. Parkirannya nih muka ka belakang, pijim ai sidin. Di rumah bungul ai jar sidin. Datang baojek, bulik mencari kendaraan di parkiran. An, pokoknya tukang unjun kada masuk surga. Habis ai. Ampihan munjun lah. Nah, ya nang itu kada sadar. Ya Allah, bagaya. Ai, jar Pak Haji, jar sandal pian belain sabalah, jar. Mitihi kasihan. Bujur kalo, belain sabalah, kiri sabuting, kanan sabuting. Mun sama tia kiri, katanya mau pang. Han lah. Anak bagaya nih, jadi lucut Pak Haji nih, bisa ikam nih, jar sidin. Han. Amunnya nang bini digayai tu, han. Rami jadinya di rumah tuh, digayai bini. Kayapakah cara menggayai supaya kena senyum, tatawa, bini himung inya? Bah, itu ikam menggayai itu larang pada duit. Apalagi kada sing duitan. Napa nang dijulung lawan bini? Baik, menghibur. Nah. Allahu Akbar. Di kamar duduk di tilam, laki gitar sabuting, babulang, batilanjang. Jangan-jangan samakan. Banyanyi sidin. Ya Allah, babulang, bagitar, kasing bajuan, kasing salawaran. Maka kan banyanyi mancangangi nang itu mah. Jadi bini kasihan takamih-kamih, lucut tatawa. Menghibur, kada bagagayaan aja, bagagayaan. Ya Allah, jangan jua nang pina takut, bini jua gayai laki, kayapakah? Apalagi laki hatan dapat masalah, beban berat, misalnya tatindih gunung. Dihibur. Lungut nang laki baparak nang bini. Datar. Jadi jar nang bini, dasar bujur jar lah. Napa jar nang laki? Han lah, dasar membuktiakan ulun. Napa jar nang laki? Aku ni mauk lagi nah. Nah, justru itu kepala di atas nih mau, kepala di bawah nih kada tahu kisah mau, kada tahu kisah uyuh, kada tahu kisah ini, kada tahu kisah itu, tahunya mengguliat aja kalau. Jadi maka sambil mengikuti ampun laki nang bini ini nih, menggayai nih, senyum ai nang laki, sar bujur yang lah jar, iih, sar kada tahu muha nang itu. Jadi jar nang bini bemuha gerang. Lalu rami. Laki asik bungut. Han harus menghargai jua lawan gayaan bini. Ditukupinya ampun laki tadi pakacakat kopinya. Betangguhan apa isinya jar. Betangguhan apa isinya? Nang ditakuni laki. Laki nang merasa dikacak tuh kopinya. Nah, kita nang betangguhan apa aja isinya jar. Uma nang laki handak menyangit. Dia loco bedahulu sudah. Kacak tuh kopinya yang betangguhan yang apa isinya nih nah jar. Ampun laki. Allahu Akbar. Lucu laki bini. Jadi masalah rasa tekurang jua. Biar muha bini tu bungas, tapi bisa melocoi kaitu. Daripada nang sudah kada bungas marangut. Yang nang laki. Allah. Mun di dapur bini buka lagi. Yang, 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 yang. Takajut laki. Apa bedanya lilin lawan ampun pian nih? Langsung betakun. Nang laki jua cepet tanggap beloco. Beda banar. Kalau lilin itu besumbu, ampunku kada. Kalaunya lilin dimasukakan, ikam kada betianan. Kalau ampunku dimasukakan, betianan. Kalau lilin itu dinyalai, tes, bunyinya kaitu. Kalaunya ampunku dihidupi, ah, ah, itu. Lalu rami, rami jadinya. Ini kisah dua laki bini kalo. Ini diangkat ke permukaan kisah maksudnya. Bini loco jua mancak bukah mulai dapur mengikuti lilin sabuting. Terakhir ujar bini, nangapa ada sabuting lagi. Jadi jar laki, apa yu jar. Nah, lilin nang dibawa bini lilin gonol. Oh iih, jar nang laki, lilin gonol ampunku halus. Lalu rami kan jadi suasana akrab. Ini coba bayangkan, nang laki begawi bulik malam, nang bini begawi bulik malam, bedapatan keuyuhan, guring masing-masing, isuk begawi pulang, kaya itu seminggu, kena hari Sabtu acara saruan, arisan, kumpulan aris apa keluarga. Akhirnya apa? Bedapat tu betutui ja. Betutui tu pang. Jadi ada wayahnya senggang betutui itu tuh ya. Bapender kada bisa, curhat kada pernah, begaya kada biasa. Akhirnya lu lu gua gua. Anak-anak ente ente. Anak-anak ente ente, ente ente dekatan dekatan. Jadi kadada komunikasi, kadada akrab, itu baru sama istri. Anak juga begitu. Abahnya tulak isukan bulik malam, anaknya sekolah dari pagi sampai lewat juhur. Udah kadada pertemuan, begaya kada, bependeran kada, curhat kada, keakraban kadada. Akhirnya datang nang laki, "Assalamualaikum," nang laki. "Mama, mama, ada tamu, Mak," inya. Anak kada tahu di kuitan. Begegayaan tu rami kami. Jadi Rasulullah lah, masya Allah. Ada urang lamak lewat di muka Rasulullah menunggang keledai. Ma, jar Rasulullah, lamaknya awak anak keledai ditunggang. Wah, pian ni, jar nang bebinian tuh. Ini ganal sudah ya Rasulullah. Keledainya jadi pang tunggang. Anak keledainya tunggang lah di sini. Kada ya Rasulullah, kada, inya peranakan sudah. Karena anak jua. Biar ganal kaya apa aja, anak jua lah. Anak keledai jua lah asalnya nih tah. Rasulullah lah, masya Allah. Manggayai urang. La yaqulu illa haqqa. La amzahu illa haqqa. Bini senyum, laki senyum, lain jua wajah berseri-seri. Berseri-seri. Wajahmu berseri-seri. Ujar nang bini, apa nang laki ni nang maungut? Mikirakan utang. Kanapa urang hidup banyak utang? Kendaraan berutang, mobil berutang, rumah berutang, kan cawat aja berutang. Sandal berutang, sarabanya berutang. Maungut nah. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala bahwa bergurau-gurau yang sedikit itu tiada mengapa, tetapi jangan diperbuat adat, yakni jangan dibiasakan akan yang demikian itu, melainkan sekira-kira hajat jua, seperti ia berkehendak menjinakkan akan istrinya, atau menyukakan akan anaknya yang kecil, atau menyukakan akan tamunya, atau hajat menjinakkan orang yang gharib. Menjinakkan tu menghibur. Jadi perlu ada hiburan lawan bini, lawan anak, lawan tamu. Tamu tu perlu jua dihibur-hibur, tetawaan, kena santai, ya kena. Tu lihati tu nah, jar Marina tu nah, lawas banar kada menjenguk Marina, tangan sidin kada patah-patah, mahancap kesian datang. Kayaknya Marinanya berokok. Dibuka rumah. Paman, jar. Jar abah ulun, jar. Pian tangan bapatah-patah. Bujur haja sidin. Mun tanganku bujur robot. Bapatah-patah. Aman. Ini samati halabiu. Nah, anak ni belum lulus halabiunya. Maulah tangan munnya kada bapatah-patah, bujur mintu kaya mana berokok. Sekali-sekali hibur. Nah. Maka jika sedikit tiada mengapa, tetapi dengan benar bapender dan jangan dengan berdusta, maka yaitu kada harus. Adapun perut, maka engkau peliharakan akan dia daripada memakan yang haram dan yang syubhat. Nah, lalu nur di dalam parut yang harus kita jaga agar tetap terang benderang, bercahaya dan selalu bersinar. Pertama, parut kita itu kita jaga jangan sampai temakan nang haram atau temakan nang syubhat. Maka hendaklah engkau sungguh-sungguh menuntut yang halal. Nah, jadi cari gawian yang hasilnya halal, biar banyak gajinya. Nah, kada apa-apa. Daripada begawi, gajinya sedikit tapi haram. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Talabul halali wajibun ala kulli muslimin." Menuntut yang halal itu fardu atas tiap-tiap orang Islam. Kan, jadi cari gawian. Gawian itu nang hasilnya halal. Itu aja. Bedagang halal, asal nang didagangakan nang halal. Mun mendagangakan obat koplo, obat doh, tuan guru jualinya gratis lawan pian guru aja mengambil berkat. Jangan. Nang dijual nang halal. Mau buah kek bejualan, mau wadai, mau baju, mau tapih, mau salawar, pokoknya nang halal tadi urang memakai. Kupiah apa jua. Harganya ya jelas aja pang harga pasaran. Mun di atas harga pasaran siapa jua nang menukar. Ikam larang-larang urang tapi hakun menukar. Bejualan nasi kuning, nah, nang behujung sedikit tuh sagan hidup, ya kan? Nah, Bejualan iwak kah, bejualan nelon kah, bejualan nangapa kah. Guru, amalan supaya panglaris tu apa, Guru, jar. Sembahyang aja bujur-bujur. Bujur-bujur sembahyang, jangan pengkor. Nah. Han, jadi usahakan masuk begawi jangan sogok, tapal, apalagi suruk, sogok, tapal, jangan, jangan betetapalan, apa nang ditapali. Kada usah besogok-sogokan, kada usah betapal-tapalan begawi tu. Kada bulih, haram hukumnya. Kan, bedagang jua pulang, sederhana aja, baakad, akad tu sama, nikah, kawin tu baakad kalo. Datang di hadapan pengulu, jadi jar pengulu, ikam kukawinakan lawan si anu binti si anu dengan mahar saanu, ulun terima, pasti basiwara kalo. Nah, kada mau pang jar pengulu. Jadi jar nang pangantin. Ada lagi pengulu lacak. Apa nih tuh? Resah mun kawa aja bepender. Nah, sama julung barang tapi kujual tapi 100.000, tukar 100.000. Sudah ai. Sederhana aja. Mau kada ngalih jua kalo. Apa ngalihnya yuk? Nya jual tapi 100.000, tukar seharga ngitu. Selesai. Sama aja jua, yang penting jelas itu tah. Ya Allah. Amun ada nang minta nota belabih, jangan diherani. Mun semenyaan nang bejualan tu kada meherani, jadi kada payu nang minta nota belabih nih. Amun ada nang meherani, lalu ai menjamur. Betuyuk betambah jadinya. Datang kena ke toko, nukarakan semen nota balabih, nukarakan paku nota balabih, sampai membangun langgar, membangun masigit pakai nota balabih jua. Harga 90, tulis di situ 200. Jadi bubuhan panitia menjulung 200, julung 90, lebihannya kacaknya. Han. Tamakan duit nang haram. Haram hukumnya nitu. Kada bulih. Tim tamakan anak, tamakan bini, lalu nakal. Nang penting tu halal, biar banyak, sehari tu setriliun ja dapat, kada apa. Nah. Aku tidak akan bangga dan tidak akan salut dengan orang kaya. Kada. Tapi aku salut dengan orang yang dapat harta yang halal. Bujuran, aku kagum. Orang kalau handak sugih gampang sekarang ini. Wah, minjam duit, bayar bebunga. Hah? Datang ke sini minjam duit, bayarannya bebunga. Gampang. Mobil bisa didapat, kendaraan bisa didapat, rumah bisa didapat. Bahkan kada rumah kecil, mewah. Punya harta, punya ini, punya itu, kena bayar per bulan, tapi bebunga. Haram pun. Aku salut dengan orang yang hartanya halal. Beneran. Kenapa? Zaman sekarang dapat harta nang halal tu ikam nang di lapangan pasti merasa. Nang bejualan merasakan, nang di kantor merasakan, nang di lapangan merasakan. Hah? Kakawanan bebagi duit apa nih jar? Bararanai. Hah? Bararanai tu maling dah kalo. Bararanai dah. Jatah duit luput kada diterima, ya kawanan menerima. Kada diterima padahakannya sok apakah, maka bisa disesambati di apanya. Kawa mendapatkan harta nang halal luar biasa. Prinsipnya luar biasa. Kuat hatinya. Nah, Pak Ji, minta nota belabih, Pak Ji. Maka 3M nih. 3M. Maaf, Pak Ji, ikam ke lain. Kawa menolak nang itu. Wah, salut aku. Salut. Hebat orang punya hati. 3M, mun 10.000 ha minta nota balabih. Sana gin di sini. Eh, 10.000. 10.000. Ini 3M. Apalagi 3 triliun. Hah? Cari nang halal aja. Dana, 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 danau, dana, Nang mengalir 3M, sampaiakan ke bawah 3M ini, sampai ke bawah se-M-nya lagi, 2M-nya mana? Dimakan pribadi-pribadi, haram pun. Haram kenapa? Haram pun. Talabul halal wajib. Mencari itu nang halal tu hukumnya wajib. Bejual sayur, nah, ketepek-ketepek subuh, sembahyang subuh, tuntung bejualan payu dapat 50 ribu sehari bulik halal. Ini luar biasa. Beneran, ini nur, ini cahaya, ini penerangan, ini penerang jiwa. 50 ribu. Daripada nang makan dapat duit sejuta, 2 juta, 5 juta sehari hujungannya, tapi caranya haram. Dulu di zamannya Rasulullah, halal nomor satu. Perubahan waktu dan keadaan dengan bermacam-macam alasan. Handak jua hidup berumah kaya urang, baharta kaya urang, tapi caranya luput. Caranya luput. Kita nang alami aja. Datang ke dukun, wah, dukun bahalwat supaya sugih. Udah cari nang halal, nang alami aja. Tabuk tanah, ambil upah, untung minta upahnya halal. Udah. Bangun rumah nah, bujur-bujur bangun rumah, jangan miring, jangan berot. Kak, berapa harga upahnya nih? Ambil halal. Nyata. Walaupun umpamanya nah dapat sejuta aja, makan halal. Ini cahaya, ini nur, ini penerang hati. Tenang juga. Nah, apabila yang kita makan halal, apabila kita makan halal, masuk jua ke neraka, neraka kada akan bisa menjilat awak kita karena ada apa, jimat halal di awak. Tapi kalau sudah makanannya haram, ya Allah, balum lagi, hanya betiti-betitian siratal mustaqim dijuhutnya sudah. Nah, ayo. Nukar baju, ya Allah. Hah? Kada usah ngalih. Baakad. Sudah halal, insya Allah. Apabila mengeridit, akadnya sesuai kredit nih itu kan. Kan biasa kontan 10 juta, anggap kredit 15 juta. Nah, akadakan 15 juta. Kutukar 15 juta, kujual 15 juta, bayarnya kena per bulan berapa, tapi akadnya nih itu sampai 15 juta selesai. Jual kubur tuh, dijual nangapa kah, pokoknya asal halal. Asal halal kita. Mudahan, mudahan. Mudahan Allah beri kita petunjuk dan keberanian. Petunjuk yaitu mencari nang halal. Keberanian, kita berani menolak kalau haram. Subhan. Tapi alhamdulillah, pejabat-pejabat itu pasti sadar sewaktu mereka di apa ngarannya tuh, dilantik. Oh, diandakan Quran di anu, di hadapan, di kepala nih. Saya berjanji melaksanakan tugas dengan sepenuh hati. Tapar, sogok, suap saya tidak terima, namun sedikit. Ini sambungannya mau. Amun banyak pikir-pikir. Pasti mereka sadar akan melaksanakan tugas sesuai dengan janji dan akan kada terima ini itu. Gaji nang ada kecukupan, cukupan aja. Hidup kada perlu sugih, nang penting selamat di akhirat. Bujuran, di sini tahu kada, senyaman-nyaman hidup di sini kadada seujung-ujung kukunya akhirat. Bujuran. Kita walaupun belum pernah ke akhirat, tapi kita yakin. Senyaman-nyaman pepuyu di sini kadada seujung kukunya nyaman pepuyu di akhirat. Kayapa gerang pepuyu di akhirat tuh, Guru, jar? Pokoknya lebih nyaman dari di dunia. Betulang jua lah, Guru, betulang. Bemata jua lah pepuyunya, mun kada bemata mah puyu hantu ngarannya. Tilamnya, masya Allah, 70 lapis tingginya. Kayapa Guru naik? Tatinggi pada awak. Oh, beturunnya. Nyut. babuat kita katul banar, nyaman banar. Suah kah pian marasai, Guru? Bungulnya, mati ja balum lagi laku. Kita yakin justru itu iman dengan Allah dan iman dengan akhirat. Di mana keyakinan itu timbul? Pertama, Quran. Oke. Hadis. Oke. Baik. Logika apa? Kalau kadada akhirat, keadilan mana yang dibikin Allah? Mana keadilan Allah? Tentu ada akhirat, di situ keadilan Allah. Orang mencuntan kada masuk penjara, orang merampok kada masuk penjara, orang memperkosa kada tertangkap. Lalu inya kena mati habis ai. Oh, nyaman mun nang kaya itu kita hari-hari baik nakal. Nyata-nyata. Cadadang, ambil duit urang, nah, kalung urang, cadadang. Ada anu apa, harta urang ambil, kenapa? Bah mati selesai. Kada adil. Kada keadilan ngarannya. Allah punya keadilan. Kalau kada dihukum di dunia, lihati kena di akhirat. Hadangi kena di akhirat. Tentu pasti ada balasan di negeri akhirat. Hah? Saat dia menyandang kebenaran dan memegang kebenaran, semua orang kadada nang mengerti tentang dirinya, bahkan tak ada satu pun orang yang membela akan kebenarannya. Bukan hanya kawan, bahkan keluarga dekat pun memusuhi dirinya. Sungguh perasaan inya berjuang, sungguh luar biasa pengorbanannya. Sehari, seminggu, sebulan, sampai setahun disandangnya semua itu. Kalau setelah mati kadada kisah, kan kada adil Allah. Betapa orang ini menyandang beban yang luar biasa. Allah Maha Adil, surga dikasih Allah sebagai balasan. Adil Allah. Bijak Allah. Kada gegampangan. Seandainya di dunia ini kada dibalas Allah, pasti, pasti di akhirat ada. Itu pakai logika gitu. Justru itu Al-Quran turun, gawilah nang baik. Kena bilanya baik nang nyawa gawi, walaupun sekecil alar rangit, nyawa akan dibalas kebaikan itu. Yakin kita. Bamun kaitu, mun kadada keadilan di dunia dan di akhirat, gak baik menggawi dosa kita, bapa kita bebaik-baik, ya lah. Justru karena kita yakin ada akhirat, lalu kita berpikir, syukuri, han, dimapa lagi aku nah, memohon kepada Allah agar aku, ikam, bertahan semua kita yang hadir, menyukuri nikmat yang halal. Kita jangan menyukuri nikmat sebatas nikmat tapi haram. Kita harus menyukuri nikmat yang halal. Dunia semakin berkembang, tapi kebodohan dunia bukan kepintaran dunia. Dunia memang berkembang, tapi kebodohan dunia yang dirasakan oleh orang-orang saleh, orang alim, para wali, mereka merasakan itu. Riba berhamburan, dusta berhamburan, maakalani pun telah menjadi-jadi, berusaha akhirnya mencari nang halal, ya Rasulullah. Tapi siapa yang dapat? Sungguh keberuntungan yang luar biasa. Berat beban dan segalanya. Tapi Allah Maha Adil, Allah akan balas semua itu kena. Keuyuhan inya, kelapahan inya. Orang bisa beli kendaraan, inya belum bisa. Orang bisa beli mobil, inya belum bisa. Orang bisa beli rumah, inya belum bisa. Allah Maha Adil. Allah balas pengorbanannya itu, perjuangannya itu di akhirat dengan surga dan isi-isi. Allah kada melihatakan. Allah Maha Adil. Dan hati-hati, orang yang punya harta, punya mobil, punya kendaraan, punya rumah, jangan ketawa dulu, takutnya nanti di akhirat jadi banaman api neraka karena mendapatakannya dengan cara yang haram, duitnya dengan cara yang haram. Kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Semua daging yang tumbuh daripada nang haram, neraka adalah wadah yang layak bagi diri. Insya Allah, minggu kena sambungannya kita bahas begamat, karena ini penting bagi kita dan ini yang sangat penting dalam hidup kita, mendapatakan harta yang halal dan menyukuri apa yang diberi oleh Allah. Mudahan Allah ampuni dosa dan kesalahan kita. Amin ya rabbal alamin. Afdalu dzikri fa'lam annahu